Takhellambam Rakesh ki meehat chenaba shing puthoktri phaoba ashiba hakchang loukhiroi haina JAC ki maikei dagi phongdorakli DM College campus tangarang sina phangkiba Takhellambam Rakesh ki misigi matang dangasi JAC against the brutal killing of Rakesh Takhellambam High School na sinduna High School da wakat mifam ama famkre misi asi society nate micham hat pa yaning de haibana chingba play card kaya sizinaduna chathakiba wakat mifam aduda High School Women Association ki President RK Ibe Chobina hai Misi asida chenariba miyoi sing puthoktri phaoba ashiba hakchang loukhiroi Laikai asida ahal lamanda thaksi khasi khangbada laikai na masak khangliba miyoi amana kaidonungda society tawroi Misi asida kanagumba khara soidana chenaramgani Misi asigi maramda karisu khangdringaida social media da haining ba wahai hainaduna comment pinariba sing asi topiyu Misi asida chenariba miyoi sing lengangna athuba matamda puthokadabani haina mahakna makataki Ngarangi misi sadana siramba sidi ekhoida yamna thamoi nuaite ya school gi prajapuna mana nuaita ba ama oire dona karigumba angang ase suicide na viral oiriba se akhoi suicide mande maramdi sigumba angang se matu leiri macha ani leiri magi macha nupi me leiri mama leitre mapa leitre ma sinana ba mathande sijana bagi maram suklei leite Karigumba garbar gumba kana gumba lairamba taraka su pucheng sengna haido piro sina maram waraga ma hat pani haidana duga hat pasu mali society mande postmortem gi report se lakti ba bhaubadi ekoi ashiba hakchang se postmortem loraba matungda gyan tana lojja ge do postmortem ju video coverage so biraga gyan tana phajada tobiyu ekoi na nungai ta ba se ko an biyu Panbayabadi Takhellambam Rakesh Chehi Nifunipan Laikhidraba Takhellambam Ibo Chaubi Amadi Takhellambam Ongbi Mamta Santi Enigi Machanupa Ahni Mahak Rims Rota Masagi Anog Dukan Hangduna Leiba Miyuni Mahaki Pikliba Class 8 Khaktama Makpigani Class 6 Khaktamak Tamliba Machanupa Ama Amadi Class 1 Khaktamak Tamlibi Machanupi Amaga Thamnamli Imung manunggi maikei dagi mahak na thokiba matamda imung manung sauna kiba leite harau thoki bani haibana chingba wafam phongdokiba leikibani